Uwi na. Daw. Napakalayo to sa. Ano, tatalon na lang ako dito. Arim ma'am, arim. Parang dyan lang yun sige ma'am. Bababa lang ako doon ma'am Sige ma'am. Okay na kayo ma'am? Diyan na lang, hindi na tayo ikot. Ako dito na lang po. Sige. Tulong mo. Kala ko ikot pa ako dun Malayo na rin mo. Sorry. Diba? 400 sudah 3, 4 okay na yan ma'am, thank you, salamat. Uwian na